Gud ivin, gud ivin, ɛvribɔdi. A jɔs want fɔ du a kwik video of appreciation to a brother, a friend we a dɔn no fɔ a vɛri lɔng tɛm, ɔlmos lɛk 20, 21, 22 ia naw, we a dɔn no, Shade Jajawi. A want se tɛnki. Tɛnki bikɔs, yu no, i mɔch easier as a brother or a friend for me as the First Lady of Sierra Leone fɔ pik mi fon ɛn kɔl ɛnibɔdi na dis kɔntri ya ɛn aks se, yu no, a want dis, a want dat, a want dat. A no se if a nɔ gɛt am ɔl sɛf, there is a possibility I will get some. Bɔt frɔm de wan we a dɔn bigin fɔ wok wit Africell, mi ɛn yu, wi gɛt a clear understanding. And that understanding is, let us just work and si wetin wi kin du fɔ transfɔm Sierra Leone together as a brother and sister and as a First Lady and a corporate entity. So a so api wɛn wi go fɔ du di Hands Off Our Girl na Kenema, yu aks se, yu no, yu se di pipul dɛn Kenema, dɛn rili lɛk mi ɛn bla, bla, bla. A tɛl yu se nɔ, nɔto mi Kenema lɛk. Kenema akchuali na Maada Bio dɛn lɛk, ɛn bikɔs dɛn lɛk Maada Bio, dɛn de ɛkstɛnd da lɔv de to ɛnibɔdi we dɛn no se de arawnd Maada Bio. And we have an agreement se, yu no, dis ia, the one thing that you will do on my behalf is fɔ mek shɔ se wi gɛt a clock tower na Kenema. And I was so thrilled. Bɔt yu no mi, a nɔ lɛk fɔ de go ɛn mek di nɔys ɔntil a dɔn shɔ se yɛs, wi dɔn gɛt am. Ɛn wit di Kenema clock tower, a rili nɔ bin wan mek tumɔs nɔys bɔt am, knowing full well se a bin gɛt di Kono clock tower fɔ dil wit fɔs. So a bin jɔs wan kip am ɔnda di wrap ɛn mek shɔ se we wi dɔn bil am dɔn, dɛn wi kin ebul se, hey, listen, wi dɔn du dis togɛda and we are going to Kono and we are going to do Kono in yon. So a want se tɛnki bikɔs when somebody believe in yu agenda, when somebody believe in wetin yu want ɛn wetin yu want fɔ du ɛn kam ɛp yu fɔ achiv da wan de, dɛn yu gɛt fɔ tɛl di pɔsin tɛnki. So a want fɔ se tɛnki to Shade, tɛnki to Africell dat a prizɛnt to una a vision and an idea, ɛn una si am fit se yes, this is a vision and an idea we una go want fɔ bi pat ɔf. Tɛnki fɔ Kono. Ɛn mek a bigin fɔ ɔlso bigin fɔ se tɛnki in advance to una egen fɔ tɛnki fɔ Kenema. Lɛ a bigin fɔ se tɛnki in advance fɔ Kono, bikɔs egen, Kono nɔto yu wan, yu no, a tɛl Gɔd tɛnki, di klɔk itself, we a nɔ de disclose Kono in sikrit ɔltogɛda, bɔt di klɔk fɔ Kono Clock Tower, a biliv se i gɛt fɔ bi one of the best we wi go dɔn put am ɔp. Bɔt dɛn, yu no, a want se tɛnki to His Excellency, bikɔs wɛn a go mit His Excellency, a tɛl am se a want fɔ go du sɔntin na Kono regarding the clock tower, and this is what and what we want. His Excellency facilitate fɔ lɛ wi gɛt di klɔk we wi nid, which is one of the most sophisticated clocks dɛn we wi gɛt fɔ put na di Kono Clock Tower. Ɛn Africell, una dɔn se una go ɛp mi with the structure of the tower. Ɛn a want se tɛnki to Babadi Kamara ɔlso, we dɔn se dɛn go ɛp mi. Ɛn a rili want se tɛnki ɔlso to di mayor, bikɔs di mayor of Kono, wi ɔl no, na yɔŋ gay we gɛt a vision. The idea of building the clock tower, na di mayor in aydia se wi nid a clock tower na Kono. Yu no, ɛn we i dɔn prizɛnt am to mi, wi du wi fɔs fundraising. Wi dɔn du wi fɔs fundraising ɔn da wan de, bɔt dɛn praysis dɛn dɔn chenj, tin dɛn dɔn chenj. So wi nid ɛp ɛn wi nid to upgrade frɔm wetin wi bin want originally to a more befitting, I should put, you know, this one, a more befitting clock tower fɔ Kono. So wi dɔn kam ɔp wit a proper arrangement we wi de go du am egen. And the reason why a jɔs de tɔk in advance, bikɔs sɔmtɛm, yu no, It is nice fɔ jɔs gi krɛdit to pipul dɛn. Wɛn sɔmbɔdi du sɔntin gud, it is nice. As the first lady of this country, a biliv se a kin ebul kɔl pɔsin ɛn se, "Hey, give me this, give me that, give me this." And they might not give me all, bɔt dɛn go gi mi sɔm. Bɔt a dɔn ɔlwez de se dis. Fɔ ɛni kɔmpani, a nɔ gɛt natin agens ɛni kɔmpani na dis kɔntri. Ɛni kɔmpani we wan bay klos ɛn shus frɔm mi, ɛni kɔmpani we wan bay mekɔp ɛn ɛnitin frɔm mi, a handbag ɔ ɛnitin we wi uman dɛn, wi ɔl kin cherish. Ɛni kɔmpani we wan du dɛn tin dɛn de fɔ mi as the first lady, chanɛl am into wi divɛlɔpmɛnt drayv dɛn. Chanɛl am ɔn tin dɛn we go mek wi kɔntri wi sɔksid. So a de wok wit ɛni kɔmpani bikɔs as the first lady, mi jɔb na fɔ ebul fɔ bring kam tin dɛn we go facilitate gɔvmɛnt in priorities dɛn, tin dɛn we go ebul fɔ mek, yu no, sɔmbɔdi wan du sɔntin gud, if dɛn nɔ no usay fɔ stat, aw fɔ stat am, if dɛn kam to mi, if a no di we, a go sik advays. If a sik advays ɛn wi fil se these are things dɛn we wi nid, dɛn a go ɛp yu fɔ lɛ yu go stat sɔmwɛ. So a jɔs want fɔ mek am klia se I am very honored that when I asked Africell about a clock tower in Kenema, dɛn ɔna dat rikwɛst. So thank you, Africell. Thank you for honoring your corporate responsibility to this country. I am open to work with any company we want fɔ wok wit mi. My personal relationship with Sade as a person, natin nɔ de chenj ɔn da wan de. Bɔt a so api wɛn a aks, di tɛm we a aks fɔ di clock tower ɛn di tɛm we corona kam, it's almost in between, you know, the time was so short. But even with all the coronavirus and all the stresses of the coronavirus, Africell, you still deliver. Una nɔ mek a shem na Kenema. A want fɔ se thank you very much. A de luk fɔwad fɔ going into Kono and then do the same there. Ɔl di pipul dɛn we go ɛp mi fɔ mek shɔ se wi bil di clock tower na Kono, wi go sɛlibret dɛn egen, wi go tɛl dɛn tɛnki. Mi na first lady, yɛs, bɔt i nɔ min se I have a prescribed budget we ledɔm sɔmsay, we a go jɔs grap nɔmɔ, a go tek am, a go yuz am. Unfortunately, mi nɔ fortunate fɔ bi dat first lady yet. A nɔ gɛt a budget we ledɔm. Whatever budget we apruv ɔn mi programs dɛn de go to di program. So a nɔ gɛt di mɔni we a go se na dis na di mɔni we a fɔ de tek ɛn go du dis. Na gud pipul dɛn a de tɔk to, na gud pipul dɛn a de aks. Ɛn if a aks dɛn, dɛn gri fɔ du am fɔ mi, a go stil kam ɛn aprishiet dɛn, bikɔs wɛn pɔsin du gud, aprishiet am. So, yu no, Africell nɔ sidɔm nɔmɔ, dɛn se dɛn wan go bil clock tower na Kenema. Na sɔmbɔdi go mit dɛn. Ɛn da pɔsin de na mi. Na mi go mit dɛn. A se, wi want clock tower na Kenema. Yu no, Africell dɔn de na ya all these years. Bɔt na sɔmbɔdi. Ɛvritin, ivin we yu wan go ɛvin, na say yu de pas. Yu gɛt fɔ du tin dɛn we Gɔd se yu fɔ du, fɔ lɛ yu ebul ɛnta insay ɛvin. So let us give credit to where credits are due. A rili go aprishiet da wan de fɔ dis kɔntri. Yu no, i bring mi bak to di diskɔshɔn we a gɛt wit wan ɔf mi jɔnalist kɔzin dɛn na Gambia, we de aks mi se, o, mi wɛdin mɔni, di mɔni we wi spɛn pan wɛdin, if mi nɔ go yuz da mɔni de, a go put layt na Bo ɛn Kenema. That's a strange question for a journalist. If you're a professional journalist, yu nɔ de aks such a silly question to the first lady. Di first lady in jɔb nɔto fɔ go put layt na Kenema ɔ Bo. Na in mek wi gɛt di Ministry of Energy. Di Ministry of Energy in jɔb na fɔ mek shɔ se layt de na dis kɔntri. Na dat mek dɛn gɛt a Ministry of Energy. The Ministry of Energy is not the first lady. So wɛn pipul dɛn tek da wan de out of context, dɛn se mi se mi nɔ go yuz mi mɔni. Yɛs, a se a nɔ go yuz mi wɛdin mɔni. Wɛdin mɔni, na ɔmɔs mi wɛdin kɔst? Pipul dɛn we no bɔt da wɛdin de, pipul dɛn we atɛnd da wɛdin de, pipul we bin de right in the middle of da wɛdin de. Yu no, it's strange fɔ lɛ a jɔnalist we kɔl insɛf a jɔnalist go aks such a question. Naw, a kwɛstyɔn we a want fɔ aks. We korona dɔn kam, oke, mi, a no se it is difficult fɔ lɛ pipul dɛn appreciate, ɔ certain quarters dɛn fɔ lɛ dɛn appreciate wetin a de du. Bɔt a want fɔ jɔs bring dɛn attention back to the sub-region, dis wan bitwin Guinea, Liberia ɛn Sierra Leone, frɔm we korona kam. Naw, which first lady, which first lady na these two countries to Sierra Leone we mek am di third country? Which first lady tink se i fɔ fid in pipul dɛn? Which first lady go out of in way fɔ mek shɔ se in pipul dɛn, i fid dɛn, ɔ luk afta di po, ɔ tray fɔ go luk afta di po? Dɛn se yɛs, wi nɔ fɔ prez wisɛf, bɔt we pɔsin du gud, e bo, if yu nɔ ebul tɔk gud bɔt am bo, nɔ fabricate tin dɛn bɔt am bo. Mi, a tray mi bɛst. Ɛvri first lady gɛt in yon agenda. Ɛvri first lady gɛt in program frɔm day one. Di program we mi kam wit na fɔ fɛt fɔ dɛn pikin dɛn ɛn dɛn uman dɛn. Na dat na mi program. Bikɔs dis na program we a dɔn bigin frɔm we a smɔl. Ɛnibɔdi we sabi mi all throughout these years, yu no, bifo a bi first lady, na dis a dɔn fɛt fɔ. Gender equality. Gender equality nɔto bil os. Gender equality nɔto fɔ bil faktri. Gender equality or fighting for the children, you don't do all of that. You change the mindset of the people. You educate the people. You talk to the people ɛn mek lɛ dɛn ɔndastand way wetin de apin i rɔng. That is what I am fighting. A nɔ bin tɛl ɛnibɔdi se we a kam ya fɔ kam bi first lady, a de go bil skyscraper. Nɔ. Bɔt if along the line a gɛt gud pipul dɛn we want fɔ kam bil skyscraper na dis kɔntri, instead of dɛn gi mi da mɔni de, a kip am to misɛf. Yɛs, a go bring am bak ɛn mek shɔ se wi bil am na dis kɔntri ya. Wi du am na dis kɔntri. Wɛn pipul de akyuz mi bɔt motoka, lɛ a mek am klia egen to una. Lɛ una no. Ɛn wetin a de tɔk, di rizin way a de kam na social media, a de kam na social media because here, you know, this is where certain pipul dɛn de, instead of dɛn ɛdyuket wi pipul dɛn, dɛn nɔ go du da wan de, bɔt dɛn go kɔntinyu fɔ mislead ɛn misinform wi pipul dɛn. Mi na di only first lady. Na di third year in governance mi man de as the president of Sierra Leone. A nɔ gɛt official ka. So udat de tɔk se a gɛt motoka, ɔ dɛn gi mi customized motoka, ɔ dɛn gi mi wetin sɛf? Wɛl, Papa Gɔvmɛnt, a de beg naw, as the first lady of Sierra Leone, una kɔva mi shem, lɛ una gi mi motoka we a de kɔl se this is the first lady in motoka, bikɔs a nɔ gɛt am. Nɔbɔdi nɔ gi mi. Ɛn we a de tɔk am na ya so, a de tɔk am with open pride ɛn no se a de sav with the little that is given to me. A de sav with the little that is provided for me. So please, wɛn pɔsin du gud, yu no, ivin Gɔd, i se, "If you praise me and you ask, I go bless you more." Bɔt e bo, na dis kɔntri ya, ɛnitin we yu du na kraym, ɛnitin we yu du i bad. So a de bigin fɔ tɔk am wantɛm o, wetin mek lɛ a tɔk bɔt di Kono wantɛm, bikɔs a no se we wi go go Kono egen, we wi kɔmɔt na Kono, dɛn go se, "Nɔ, di first lady nɔto in du am." So naw lɛ a bigin de tɔk am wantɛm, so dat bay di tɛm we wi de go na Kono, i go bi ol stori, wi nɔ go kam bak to am, wi nɔ go tɔk bɔt am. Mi nɔ de tɔk se if I have money, I will not invest it in this country. Wetin a de se is, no journalist in their right mind nɔ go aks mi a silly question se, why not use your money and put light na a whole district? How much money i kɔst fɔ put layt na Kenema? How many millions of dollars will it cost to put a light na Kenema and Bo? Do I have those millions of dollars? I don't. Donald Trump, we na di one of the richest man we de na Amɛrika, frɔm we korona stat, usay wi si Donald Trump gi pɔsin wan bag rɛs sɛf? Donald Trump. We, I mean, bikɔs di rizin way a de se Donald Trump, nɔto dɛn philanthropist dɛn we dɛn de gi awt. Udat dɛn de insay gɔvmɛnt. Donald Trump na president of America. Na wetin Donald Trump gi to ɛnibɔdi na Amɛrika? How many homeless pipul dɛn wi si de slip na dɛn pak dɛn na Amɛrika we korona stat? How many people become homeless? Way Donald Trump nɔ go, bikɔs i gɛt ɔl dɛn mɔni dɛn na di wɔl, way i nɔ go bil os fɔ dɛn ɔl? So lɛ wi bi realistic with one another sometimes. Lɛ wi bi realistic with something. Wɛn pɔsin du sɔntin, mek, yu no, if yu nɔ ebul appreciate am, nɔ go ɛn se stuff. Ɛn ɔlso, mek a bring to una atɛnshɔn, within di sub-region na ya, Liberia, Sierra Leone ɛn Ghana, I mean, Liberia, Sierra Leone, Guinea Conakry ɛn Ivory Coast, we na dɛn de pat ɔf di Mano River. Frɔm we corona stat, frɔm we corona stat, I am the only first lady we rimen na in kɔntri. Di onli fɔs ledi we rimen na in kɔntri, we ste na in kɔntri, we nɔ muv awt, we nɔ rɔnawe. I stayed with my people. I stayed with my people because a biliv se I am here for a purpose. Nɔto we trɔbul kam, a go rɔn. We swit kam, a rɔn kam bak. Nɔ, a nɔ du da wan de. A nɔ de ya fɔ tɔk bɔt mi kɔlig dɛn. A nɔ de na ya fɔ se ɛnitin bad bɔt mi kɔlig dɛn. But I stayed with my people. I stayed in Sierra Leone. Ɛn a stil de ya. Naw una go chɛk na di sub-region, which one of them de arawnd? None. I know bikɔs na mi kɔlig dɛn. So please, give me a little credit. If yu nɔ ebul gi mi krɛdit, nɔ fabriket stori pan mi bo. Mi na beg a de beg una. Misɛf na human being. Ɛn human being, wi ɔl na di sem at wi gɛt. At nɔ gɛt bon. Wi ɔl na di sem at wi gɛt. A nɔ want fɔ de kam na social media fɔ de kam adrɛs certain issues dɛn. A nɔ want fɔ de du dat de at ɔl. Bɔt sɔmtɛm we yu si sɔntin bɔt yusɛf ɛn yu no se dis wetin dɛn de se so nɔto tru, i painful. It's really painful. Naw, lɛ wi swap position. If mi de on the other side, na yu sidɔm usay mi sidɔm, ɛvri de we a wek, na sɔntin a go se bɔt yu. Ɛvri de we a wek, ɛvritin we a de tɔk bɔt yu is negative. Even when you are killing yourself out of your way with the little that you have, di skrep we yu de skrep ɛvri de fɔ mek shɔ se yu mit ɔda pipul dɛn expectation, and then all you get is you are this, you are that. It's not fair. The people that I paid their hospital bills, you don't know how I find and how I do that. The people that I paid their university fees, you don't know how I manage and how I make that happen. Di pipul we a de pe fɔ dɛn weddings dɛn, fɔ dɛn funerals dɛn, you don't know how. When I wake up in the morning, a de tink bɔt ɛvri de, who am I going to meet in that office? And again, dɛn se a dɔn go, na mi go a tek ɔfis. A tek ɔfis as the first lady because I needed to be near the people. Nɔto ɔlman gɛt access fɔ go mit mi man. Bɔt we certain pipul dɛn kam to mi ɛn dɛn kam wit dɛn prɔblɛm dɛn, if a yɛri, a de go prizɛnt am to mi ɔzban. A de go prizɛnt am to mi ɔzban. For example, we a go Port Loko during the Hands Off Our Girl campaign, we a go Port Loko, di paramount chiefs dɛn de, dɛn kɔnfrɔnt mi ɛn dɛn ɛksplen to mi se, "Luk, madam, wi de gi yu land, wi de gi una fri land. Lɛ dis gɔvmɛnt ya ɛp wi, lɛ wi gɛt skul fɔ wi gyal pikin dɛn. Bikɔs di rizin way wi gyal pikin dɛn na Port Loko, dɛn de gɛt bɛlɛ. Di rizin way wi gyal pikin dɛn de strɔgul, we yu si dɛn dɔn JSS 3, dɛn nɔ gɛt ɛni say fɔ go du higher studies. Dɛn de muv kam na Waterloo ɔ kam insay Freetown, dɛn de kɔmɔt ɔnda dɛn famili dɛn, dɛn nɔ de gɛt nɔbɔdi fɔ supavayz dɛn. So pliz, ɛp wi, tɔk to di man, mek dɛn ɛp wi, lɛ wi gɛt girls skul na dis distrikt ya." Today, we have a girls school in Port Loko. Today, we are proud fɔ se, yɛs, wi de go opin a girls school. Do I have to take credit for that? No. Bɔt if at least, if a nɔ bin lisin to dɛn pipul dɛn de, dɛn kɔnsan, if dɛn nɔ bin tɛl mi se Port Loko nɔ gɛt girls skul at ɔl, udat bin fɔ bring da infɔmeshɔn de to His Excellency the President? Nɔbɔdi. Bikɔs nɔbɔdi nɔ go imajin se in dis wɔl we wi de, a whole district like Port Loko, dɛn nɔ gɛt a girls school. Even me in my wildest dream, a nɔ bin biliv at first. Bɔt we dɛn gi mi dat infɔmeshɔn, a kam gi am. Naw di ɔfis we a de, na mi man in os. Na in os. This is a house we i gɛt. Ɛnibɔdi we bin sabi the day of the election, di de we dɛn fɔ anawns di rizɔlt ɔf di ilɛkshɔn, dis na di ples we dɛn bin kam sɔrawnd am. Di say we a bin tek, we a bin de tek, a de pe, nɔto gɔvmɛnt pe fɔ mi. A pe di fɔs ia, a pe di sɛkɔn ia. We a nɔ gɛt mɔni fɔ pe di tɔd ia, a muv. A tɛl mi man se, "A de go na yu os. Sins na yu a de ɛp, a de go de na yu os." Na in os a de. Na de a de manej. A nɔ go fos gɔvmɛnt se, "No, because I am the first lady, you have to pay my rent." A nɔ go rayt to ɛnibɔdi se, "Because I am the first lady, you need to come and do this for me." No, I did not. A fɛn di we fɔ sɔlv di prɔblɛm we nɔ go bring embarrassment to ɛnibɔdi, we nɔ go bring ɛni hassle to ɛnibɔdi. So mi na beg a de beg una ɔl, duya, nɔto ɔl tin we dɛn de se na Fatima du, rili na mi du am. Most of the things dɛm, na rid a de rid am, lɛk aw unasɛf de si am na social media, na so a de rid am. Bɔt dis kɔntri ya, wetin dɔn lɛf naw, ɛnitin we apin na dis kɔntri, dɛn de se na mi Fatima. A mɔs gɛt bad lɔk o. Fɔ se ɛvritin we de go rɔng na dis kɔntri ya na mi, dɛn a nɔ no, bɔt a biliv se Gɔd sɛf we a de sav is a living God. I go fɛt mi batul. So pliz, lɛ wi prez Africell, lɛ wi tank dɛm, bɔt lɛ wi ɔlso no se Africell nɔ grap nɔmɔ go bil clock tower. Na sɔmbɔdi aproch dɛm, ɛn da pɔsin de na mi. Ɛn na mi bak dɔn aproch dɛm bak se, aw fa wi dɔn go wit di Kono clock tower, lɛ dɛn kam ɛp wi, lɛ wi dɔn am. Wi de du am bikɔs Africell gɛt di ɛkspat dɛm we go mek shɔ se di kayn ɔf details we a want fɔ du, dɛn ebul provayd am fɔ mi. Dɛn ebul mek am apin. So I appreciate them. I appreciate Sade as my brother. Natin nɔ de chenj. A de kɔntinyu fɔ wok wit dɛm. Ɛni kɔmpani we wan wok wit mi, inshallah, if you come to me, if you come to me fɔ lɛ wi wok fɔ divɛlɔp dis kɔntri, I will work with you. But if you come to me for any other thing outside development, I'm sorry, I am not the right person to come to. You can go to ministries and go to other people. But my office, bifo yu tek am put am na briefcase, yu kam tek am gi mi. Put am na briefcase, lɛ wi go divɛlɔp sɔntin. You bring the project, we will go and I'll champion it with you, and then wi divɛlɔp am ɛn mek shɔ se di pipul dɛm mek dɛn bɛnifit out of am. So a wan se thank you again to Africell, ɛn a de luk fɔwad to ɔl di tin dɛm we wi dɔn plan. You have my plan. Una no, yu no ɛgzaktli ɔl di tin dɛm we a dɔn se a want fɔ achiv before the end of 2021, ɛn a de kɔntinyu fɔ plead to una se, I am going to work with you, and I will continue to work with you as long as it's in the interest of the people and it will make this country ya develop. I will work with you. Thank you so very much, everyone. Have a blessed Monday. Di de dɔn dɔn na ya ɔlrɛdi, but, you know, let your week be blessed. And I look forward to chatting with you people we nɔto fɔ kam address social media issues. Let us address proper issues like our hospitals. Wɛn a go gi mɛdisin na ɔspitul, ebo, ivin wɛn a de in opposition, ɛvri singul, at least 80% of gɔvmɛnt ɔspitul na dis kɔntri, dɛn bɛnifit frɔm mi donations dɛm we a de in opposition. Naw, a fɔ bi di Minister of Health fɔ go donet na ɔspitul. So ɔl di first ladies dɛm we kin go donet na dɛn ɔspitul dɛm, dɛn na Minister of Health? Why is it that if Fatima go na ɔspitul, so mi na Minister of Health? Nɔ, mi nɔto Minister of Health. Di Minister of Health i de. If ɛnibɔdi kam gi mi mɛdisin dɛm we a dɔn kɔl di pharmacy board, dɛn dɔn kam, dɛn chɛk dɛm, dɛn mek shɔ se ɔl dɛn mɛdisin dɛm de, nɔn nɔ de we ɛkspaya, ɛn wi pipul dɛm nid dɛn mɛdisin dɛm de, I will accept it and I will take it to our people and I will give it to them free of charge. A nɔ de chaj fɔ natin. I will provide the service ɛn mek shɔ se di mɛdisin lɛ i rich directly to the people, bikɔs dɛn nɔ gi mi mɛdisin se go gi to the Ministry of Health. Dɛn se take the medicine, give it to the people. A de tek di mɛdisin as long as it has been certified by the pharmacy board. A de tek di mɛdisin, a go gi directly to the people. It is for the people, and I'll make sure the people gets it. That's what I do. A nɔ de ya fɔ tek ɛnibɔdi in jɔb, bɔt wetin a de, a mek shɔ se it is much easier. If yu gi mi, se for the people, I take it straight to the people. A nɔ de go tru no channel, no direction, bikɔs, yu no, dɛn lɔng tep wetin sɛf ya na in mek kɔrɔpshɔn nɔ de dɔn na kɔntri. Yu gi mi, way a de go to third party, fourth party, fifth party? Lɛ a jɔs tek am stret to di pipul dɛm. Di ɔspitul we yu si dɛn dɔn risiv am naw, dɛn gɛt mɛdisin fɔ dɛn peshɛnt dɛm. Who am I to keep those medicines? So abeg, lɛ wi de chil smɔl smɔl, abeg. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl, ya.